I hīkoa ia e ētahi o ngā kaiwhakahaere Māori pūmanawa nui te whāriki whero inapō i mua i te whakarewatanga o te kiriata Kīngi Raiona Reo Māori. He kiriata rongonui tēnei nā Disney i whakaputa, kātahi ka whakamāoritia i runga i te hiahia o te ringa tohu o Tweedy Waititi kia horapa te reo Māori me te ahurea Māori ki ngā tōpito katoa o te ao whānui. Anei rā te pūrongo a Ethan Oneroa. Ko Matariki ki te rangi, ko ngā whetū raiona ki te whenua. Nō te pōrewa ai te tuhinga reo Māori o te kiriata rongonui nā Disney a Te Kīngi Raiona. Huihui katoa mai ngā kaikiriata, ngā whānau, otirā, te kāhui ariki anō hoki. Ahakoa, ā, he tino ngenge te tinana, ā, kua hīkaka te wairua. Mō ngā kaitohu nei, kua roa e moemoeā ana. Tēnei kiriata, koinei te mea tino rongonui rawa atu. Kua whakamāori kētia e Te Waka Huia, you know, me ngā kapa haka maha, you know, nō reira, e tika ana, ehara i te mea rerekē tēnei kaupapa. Ko wētahi o ngā tino uauatanga, ko te eke i te wairua o te mea tūturu i roto i te reo Pākehā. Ana, i roto i te taki o ngā waiata, me tika te eke i te taki, te, te, te whiu o te kupu, me te ngākau o te, o te waiata, o ngā waiata. Ā, i whakaatuhia mai moata ngā waiata o roto. Tāiri te aroha. Koronga i te pō. Well, nā, nā te waiata nei, Horokuku ana ia, taikuhu taihuna. Ko tā rātou i kaha whakapeto ngoi kia rongo te whakatipuranga e haere ake nei i te reo me ōna tikanga. Ka nui ake te mana o te reo, te arohatia o te reo e ngā reanga kāore anō pea kia mātakitaki i tēnei kiriata, ā, kia whakatōkia tērā kākano ki roto i ō rātou manawa. Nā runga anō i ngā mahi a Matewā Media, Chelsea Winstanley, a Tuiri Waititi, a Rachel House mā, ko tino mārama a Disney, ā, ko te reo Māori he reo tūturu nō tēnei whenua o Aotearoa, ko te reo Māori He reo o te ao katoa nei. Āpōpō rewa ai te kiriata ki ētahi whare pikitia. Ethan Oneroa, Te Karere.